Capoc, mot mystérieux que Monsieur Perlimpinpin ne connaissait pas et dont il a imaginé la définition. Capoc, substantif masculin. A. Animal de très petite taille, très farouche, qui vivait dans l'île de Bornéo et qui portait chance à celui qui l'apercevait. Tout à coup, Monseigneur, s'étant accroupi afin de chercher ses binocles tombés dans l'herbe touffue, poussa un cri et m'interpella. « C'est un capoc ! C'est un capoc !» Abbé de Breuil, relation d'un voyage extraordinaire dans les îles perdues. 1732, page 873. B. Par extension. 1. Courtisan indispensable à l'avancée de sa situation, mais que l'on ne trouve jamais lorsque l'on a vraiment besoin de lui. Le marquis de Tourangeau, en âge, éperdu et échevelé, entra dans mon cabinet et s'exclama « Ma chère amie, n'avez-vous donc pas vu ce vilain capoc ? Sans lui, je suis bel et bien perdu. » Lettre secrète et piquante, Chauderlot de Laclos, 1767, page 38. 2. Je, locution adjectivale, synonyme de échec et mat. Être capoc et mat. Et maintenant, on regarde le sens véritable du mot capoc, que M. Perlimpinpin ne connaissait pas avant d'écrire cette magnifique définition. Gros suspense. Substantif masculin. Ok, rien à voir. Fibre végétale soyeuse et légère, constituant le feutre qui tapisse les fruits du capoquier, et que l'on utilise pour son élasticité et son imperméabilité à la chaleur. Matelas en capoc. Employé du capoc. Garnir un coussin de capoc. Colombé, gîte d'étape suffisant, tout à côté d'un grand arbre à capoc, faux fromager, dont nos porteurs abattent les fruits, gros, comme de très grosses bananes, contenant un soyeux duvet, dont chaque porteur rembourse son coussin porte-charge. André Gide, retour du Tchad, 1928. Ok. Dérivé capoquier, substantif masculin, arbre qui croît dans les régions tropicales, et est cultivé à Java qui fournit des filaments soyeux servant à de nombreux usages industriels. Eh bien, Monsieur Perlimpinpin n'était pas très loin. N'était pas très loin. Ou pas. Ou pas, ou pas.